Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantikon changsatai Twin Brothers-on channel-ni gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Da·alni video anga na·simangna Tengsilchi Mix TV channel-ni gimin kan·dike bini request ka·atgipa video-ko na·simangna anga share ka·atna gita nangnikenga. Skanggipao an·ching ia Tengsilchi Mix TV-ni owner Tengsil Momin maiko an·ching sakantio request ka·atengachim, dakchakaniko bia mol·mole janapatengachim, an·ching hai skanggipao kna re·angchengna hai. Ripengrang, changsatai rimchaksoa, iani gitalgipa video-na anga da·alde uiatna sikenga, maina anga mijaon anga YouTube-kode kuliachim, kuligenchim ong·oba anga angni phone gimaimina anga angni password-koba man·jaha, dikeming anga gimatna nango ga·akaha. Dikemina anga skangode Tengsilchi Momin ine donachim, indiba ua channel angni da·ode password man·jemika, niken indin ong·aihamo. Bang·arangan angko ma·sikujenga aro angko dakchakahani mikka agantokenga. Anga da·ode anga gital kulimika, Tengsilchi Mix TV ine dona, dakgimin na·simangna anga dakchakna sikenchim ong·ode, na·simangni dakchakako nangenga. Angni real bimingde Tengsilan minga, dakgimina na·simangni dakchakako nangenga angna, na·simangni full support-ko nangenga. Dakgimin na·simang angna dakchakangpabo, na·simangni dakchakaniko nangenga. Na·simangni dakchakanichi anga dal·rogen ine anga na·simangko ka·donga. Dakgimina dakchakna sikgiparangde dakchakatebomo. Dakgimina maiko agangen, dakgimin angade da·o ia angni gital kuligipaode bang·arang angko ma·sijengakon, dakgimin members-rangba dongja aro anga video-ba upload-ba ka·na man·kujenga. Jensalo video upload ka·gen. Dongde ma·sinaba gnangchimkonmo, anga video upload ka·kujenga da·ode. Dakgimin na·simang angna support ka·angchimpabo, sakantikon mitela. Hai ripengrang, an·ching ia Tengsilchi Mix TV channel-naba support ka·na gita, biko dakchakna gita an·ching gualjana. Biaba changsao namgipa saksa mingsinggipa, dal·gipa channel ong·angchinamo, indakemina an·ching bikoba an·ching dakchakna gita gualjana, A·chik ska, jat ska hisapenba an·ching binaba support ka·aniko on·a. Maina an·chingni A·chik me·chikrangonide YouTuber-rangde indakpilede ong·kuja, an·chingni ia A·chik me·asa YouTuber-rangko hisap atgenchim ong·ode, unigimin an·ching indake uamangnaba biapba a·damko on·a, bisongba mingsinggipa million subscriber-rangko man·gipa, million views-rangko man·gipa ong·angkuchinamo, an·ching bisong sakantinan, binasan ong·aigija, indake A·chik me·chik YouTuber sakantinaba an·ching dakchakaniko, support ka·aniko on·angkuchina ine anga kan·dike iano angaba ia Tengsilchi Mix TV channel-ni request ka·atan baksana anga na·simang sakantiko anga iachi kan·dike request ka·atapa, nisoenggipa sakantikoba mitela.